като мама, разбрах, че сърмите понякога стават по-хубави от на мама. Те също да. Прави като човек. И тя е жена с конкурсия за... Е, значи няма да ревнува. Тогава мога да поздравя зрителите. Драмска секция приprema ново представо. Radi se tekst Miroslava Krleže, gospoda Glembevi. To je jedno od najznačajnijih dela jugoslovenske dramske književnosti. Naravno, svi ste pozvani na premijeru, bilo bi lepo da dođete. Mislim da bi vam bilo mnogo lakše da pratite predstavu ukoliko znate nešto malo više o tome. Suzana, pričala sa ljudima, pokušavala, išli smo levo desno da izvučemo iz kaljuge u kojoj je ostavio narodni poslanik Milojičić. Dakle, 3 milijarde dinara, 3 budžeta i znam da sam povredila poslovnik, na neke stvari jednostavno ne mogu da ne reagujem. 3 budžeta, 19 javnih komunalnih preduzeća je otvoreno gdje su u blokadi. Man, pa neke stvari stvarno ne mogu da se dozvole u ovoj Srbiji. Što se tiče lokalnih samouprava, pomenut je Niš. Niš je, kao i većina lokalnih samouprava, всеки дел. BTV. Решението при изгаряния, рани, оглузвания, доковидални наранявания и хирургични разрези е цикадредина спрей. Започва да действа веднага, съдържа хиалуронова киселина, основа за по-бързо възстановяване и заздравяване на тъканта. Използвайте цикадредина маса. Няма ли? Учи повече на моето здраве.com. Писна ли ти да си черната овца?